Unnuk manna saqqummiinissamut tamassi tikilluakuttooritsi, pingaartumillu nutaat amerlasoorpassuit maannakkut peqataasut tikilluakuttooritsi. Ultima piffissami tulliuttumi nunarsuatsinni allannguiartorluni aallarteruttortoq maannakkut tusarfigisussaavarsi. Periarfissat taama pitsaatigisut siornatigut peqataaffigisimanngikkussigit maannakkuuvoq suut tamarmik aallarteqqaarpiarfianni peqataasinnaanissamut ilanngunnissarsi. Maannakkuuvoq piffissaq atussallugu, itinerusumik eqqarsaatigissallugu, nammineerluni piffissami tulliuttumi Ultimamik sanaartorsinnaasunut ilanngukkusunnerlutit aalajangiiffigissagakku. Aalajangiiffigisassat piffissami tulliuttumi minutsit 15 missarpiaanni immiussinermik ingerlattussaavarput. Siullermilli iserfigilaartigu unnuk manna sammiumaakkagut. Sammiumaakkagut tassaapput nammineerlutit Ultima tokeninik sanaartorsinnaanissamut periarfissaqarnerit. Taanna minutsit 15 missarpiaanni ingerlajumaarpoq. Ultima debit cardi minutsit tallimat missarpiaanni ingerlajumaarpoq. Voucherinik atuisinnaanermut aamma minutsit tallimat missarpiaanni, tassa katillugu minutsit 25 missarpiaanni immiussineq ingerlakkumaarparput. Naggataatigut immiussineq unitsillaanna inooriaaseq aningaasartuutitaqanngitsoq apersuutitalik eqqartueqatigiilluta iserfigissavarput. Naggataanilu apeqqutit akissutaallu kikkunnit tamanit mikrofoni ammarlugu erinarsuataarusukkaanni aperorusukkaanniluunniit periarfissatsialassuaq. Aallartilluinnariarta. Suliffeqarfik maannakkut tusarfigisassat naatsumik oqaatigalugu Ultima taamatut taaguuteqarpoq. Ukiuni kingullerni arfineq-marlunni suliffeqarfik pioreerluni maannakkut nutaatut aallarteqqinneq aallarteruttortoq maannakkut tusarfigisussaavat. Tusarfigisassallu itinerusumik tassaasussaavoq illit nammineerlutit Ultimanik sanaartorsinnaanissamut periarfissaqarnerit. Iserfigivallaannginnerani eqqumaffigisassat assigiinngitsut eqqaalaartussaassavakka. Una saqqummiineq uanga nammineerlunga ilisimalersimasannik ilissinnut ingerlatitseqqinneruvoq. Ilitsersuineruvoq atuartitsinertulluunniit taaneqarsinnaasoq. Erseqqissaatigissavaralu aningaasaqarnikkut allatigulluunniit tamakkununnga assigusinnaasunik allagartaqannginnama. Taamaattorli namminneq misilittagarilersimasat ukiuni sisamanngulersuni maannakkumut pigiulersimasat, ilikkarsimasat assigiinngitsut aallaavigalugit isummersornerit assigiinngitsut maannakkut saqqummertussaapput. Illillu peqataaffigilissagukku piffissami tulliuttumi nalilersuilluaqqaarnissat pingaaruteqartupilussuuvoq. Sapinngisamik iternga tikillugu paasiniaanissaq pingaaruteqarpoq. Ilinnut tulluartuunersoq takusinnaaniassagakku. Suliffeqarfik iserfigisarput saqqummiunneqartoq ukiut arfineq-marluk pioreerpoq. Schweizimi pilersinneqarpoq. Pilersitsisoralugu Alex Reinhardt. Alex Reinhardt aningaasaqarnikkut ilinniarluarsimasuuvoq. Taassuma saniatigut blockchain silarsuaani ilisimataqarluartut ilagivaat. Kryptop silarsuaani inuit nuimanerpaat qulit akornanni inissisimasuulluni. Suliffeqarfik nammineerluni blockchaini aqqutigalugu suliniutit assigiinngitsut 12 maannakkumut naammassereernikuuai. Sulilu allat takkussuutileruttorput. Nunarsuaq tamakkerlugu Ultimamik sullissisuusut inuit tuusintinik ikinnerunngitsut piffissami kingullermi uagutsinnut sullississallutik piareersimalereernikuupput. Nunarsuatsinnilu suliffeqarfik nammineerluni allaffiit sisamat pigereerpai. Ataatsimoornerlu nukittoorujussuaq aatsaat tamakkunani ingerlatsileramali taama pitsaatigisoq maannakkut peqataaffigalugu oqaatigisinnaavara. Anersaaq ataasiuvoq taassuma iluani ingerlaqatigiittut tamatta immikkut aningaasaqarnikkut immitsinnut napatissinnaaneq siunertaralugu aallartinnikuugatta. Piffissaq tulliuttoq tusarfigisassat tassaavoq illit nammineerlutit piffissami tulliuttumi Ultima tokeninik sanaartorsinnaanissamut periarfissaqarnerit. Kryptop silarsua imaannaanngitsukasiuvoq, taamaattumik mianersorfissanik ulikkaarpoq. Unalu mianernartuusimappat kikkunnit tamanit siammarterneqarnavianngikkaluarpoq, pingaartumik Kalaallit Nunaanni. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq tusarfigisassat nammineerlutit sanaartorsinnaanissamut periarfissat tusarfigiliivikkakku aallartilluinnariarta. Ultima token maannakkorpiaq ulluni kingullermi nutaarujussuartut oqaatigineqarsinnaavoq. Kryptop silarsuani nutaanerpaanut ilaavoq Ultima token. Aallarteqqaarnermi 10.000 dollarimik naleqarpoq. Suliffeqarfiup nammineerluni anguniagaa pingaarnerpaaq tassaavoq minnerpaamik nalinga 100.000 dollarimik qaqiumaarpoq. 100.000 dollarit nalinganut qaqiartornerani, nalinganut qaffakkiartornerani nammineerlutit aningaasaatitit taamaalillutit amerlisarnissaannut periarfissaqarputit. Iluitsoq pigisariaqanngilat, aamma ilaannakortannguaq annikitsunnguaq pigisinnaavat, nalingalu piffissami tulliuttumi nalittoriartorpat iluanaaruteqartussaavutit. 10.000-imillu 100.000-imut nikeriarneq pigisanik quleriaammik amerlisaaneruvoq. Taamaattumik periarfissatsialassuaq illit maannakkut tusarfigisassat tassaavoq Token nutaaq aallarteruttortoq. Ultima Token illit nammineerlutit pigilersinnaagakku. Pigilerukkulu piffissami tulliuttumi pigisat uninngaterusaarsinnaavat. Ataasiuppat ilaannakuugaluarpalluunniit. Piffissap ingerlanerani 100.000-imut qaqippat pigisat nammineerluni quleriaammik naleqalersimassaaq. Maannakkulli tusagassat tassaaginnarpoq Ultima Tokeni piffissami tulliuttumi nammineerlugu sanaartorsinnaanerani pigisatit amerlanerujussuanngorsinnaammata. Amerlatsikkiartornerat ilutigalugu nalinga qaffakkiartornerani susoqassanersoq takorloorsinnaaviuk? Pigisatit amerliartussammata. Nammineq sanaarnit pigisatit amerliartortissavatit. Nammineq sanaartorsinnaaneq iserfigivallaanngikkaluarlugu maannakkut takoriartigu Ultima Tokeni tunuliaqutai ima pitsaatigipput. Pissuseqatigiit ataqatigiissut økosystemimik taasakkagut suliffeqarfiup torrallalluinnarlugit inississimasai aallartereernikut arlaqarput. Ultima debit cardi periarfissanut ilaaginnaq. Ultima Businesseqarpoq suleqatissarsiorluni ingerlatsinertaanik imaqartoq. Marketplace Platin Dealimik taaguuteqartoq aallartereernikuuvoq. Crowdfunding katersuiniarsinnaanissamut periarfissaq aallartiliivippoq. Travel Club qaammat tulleq aallartittussaavoq. Online vouchers maannakkut aallartereernikuupput. Freezing Games ukiup ingerlanerani aallartikkumaarput. Copy trading, paarlaasseqatigiinnermi inuuniuteqartorpassuit atortagaat. Ilaarlugit illit nammineerlutit traderinermut misilittagaqalernissannut aqqutissatsialassuaq. Paarlaasseqatigiittarfissarput piareersimareerpoq, misilittarneqarnera maannakkut ingerlavoq. Tunuliaqutaasallu assigiinngitsualunnguit inissippata aallartittussaavoq. Torrallataalluinnaqqissaartoq peqataaffigisinnaasat. Oqaatigereerparput Ultima Tokeni illit nammineerlutit piffissami tulliuttumi sanaartorlugit ingerlasinnaagavit. Nammineq sanaartuinermi minterinermik taaguuteqartinneqartoq periarfissaavoq. Nammineq pigisatit ataatsimik peqarsimaguit piffissami tulliuttumi nammineq sanasaqattaarnermi Ultimaatitit amerliartortussaapput. Qanorluunniit tamanna pisinnaasoq. Pissutsillu assigiinngitsut inissittassat tassaaginnarput illit nammineerlutit akuersissummik peqaleruit. Akuersissut minterisinnaanermut immersinnaassuseq ilanngullugu pigilerukku, taannalu immerukku piffissami tulliuttumi tokeninik nutaanik sanaartornerit nammineq ingerlasussaavoq. Ukiut marluk ingerlaneranni maannakkorpiaq qaammammut 18% sinnilaarlugu nammineerlutit Ultima Token sanasinnaavatit. Ikisavit 18%-ia. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu piffissami tulliuttumi nalinga allanngoriartortillugu nammineerlutit sanaartukkatit aallaavigalugit aningaasat amerlasoorujussuit sanaartorsinnaagakkit. Assigiinngitsunillu suleriaatsinut taamatut ittunut suliffeqarfik aaqqissuussinikuuvoq illit uangalu annerusumik annaasaqarnaveersaartinniarluta. Responsibility Indicator suliffeqarfiup pilersinnikuuaa. Nalinga qorsorpaluttumiippat ajornaquteqanngitsumik pigisat tuniniarsinnaavatit. Sungaartumiippat pigisavit affaa qeritikkukku pitsaanerpaavoq kingusinnerusukkut tigusinnaasat amerlaneruniassammata. Aappaluttumiippat tamaasa qeritikkukku pitsaanerpaavoq annaasaqannginnissi siunertaralugu. Unalu qaammat nammineerluta sanaartukkatta 60%-ia dashboarditsinnut nakkartinneqartarpoq. Taakkunanilu 60% nakkartinneqartuninngaanniit ullormut 1% tigusinnaavarput nammineerluta aalajangersinnaallugu sumut atussanerlugu. Sinneruttut 40% nammineerlutit minterutitta allisinnissaanut piffissami tulliuttumi 40% illikartinneqartartussaavoq. Taannalu soqutigigukku illit nammineerlutit mikisunnguamik peqaraluartutit nammineerlutit alliartorusaartumik sanaartuummik peqarsinnaagavit. Suliffeqarfiullu anguniagai piffissami tulliuttumi, ukiuni tulliuttuni tassaavoq atuisuusugut soorlu nunatsinni aamma amerliartuleruttortugut 100 millionit tungaanut ingerlaarnissarput. Nalingatalu 100.000 tungaanut qaffannissaa. Uumalu suliffeqarfiup aaqqissuussinermini torrallataasa ilagigamikku Ultima Token atorneqarnerani, niuerutiginerani, procentiisa ilanerni ikuallanneqartarput atoqqitassaaginnarlutik. Nunarsuatsinni Ultima tigussaasut ikiliartortussaallutik. Taannalu taaneqartarpoq deflationary ikiliartortut. Taamaattoqartillugulu pinngitsoorani Ultimap nalinga qaffakkiartortussaavoq. Soqutiginarluinnartut ilagisaat tassaavoq nalinga piffissami tulliuttumi allanngoriartortillugu. 10.000 dollariminngaanniit piffissami tulliuttumi 100.000 dollarimut qaqugumitta taanna piumaarpa? Piffissaq tulliuttoq pinngitsoorani taanna pisussaammat. Suliffeqarfiup maannakkumut takutereerpaa marlussoriarluni siornatigut pilersinneqartut PLC Ultima. Marlussoriarluni 100.000 dollarimik naleqarnikuuvoq. Taamaattumik periarfissaq allanut nutaaq aallarteruttortoq, suut tamarmik aallarteqqaataaninngaanniit peqataaffigisinnaasat piffissaq tulliuttoq illit aalajangiiffigisassat kingusinaarnaveersaarlutit aallartiaaruit, nalinga taappa sinnerpaaffiani pisiguit, nalinga qaffasinnerpaani tuniniaallutit aallartikkuit pissarsiassat amerlasoorujussuusinnaammata. Taamaattumik nammineerlutit minterillutit aallartikkuit, kisitsisit maannakkut aallaavittut atugassaagut, Ultima token iluitsoq ataaseq aallaavigalugu naatsorsuilaartussaassaagut. Nammineerlutit qerititsiguit smart contract pilersinneqartarpoq. Smart contractinik taasartagarput illit blockchainillu akornassinni isumaqatigiissutaavoq. Suliffeqarfimmik attuumassuteqanngilluinnartuuvoq. Taamaattumik illit nammineerlutit piffissami tulliuttumi Ultima tokenit sanaatit aalajangiiffigisussaavat qanoq atorumaarnerlugit. Imatullu aaqqissuussaavoq. 60% illit dashboardimi nakkartinneqartartussaavoq. Ullormullu 1% kisiat taakkunanngaanniit nakkartuninngaanniit atorsinnaavat. Tokenit sanaartukkatit amerliartortillugit ullormut procenti ataasiinnaagaluartut tigusartagassatit amerliartuaarusartussaapput piffissap ingerlanerani. Unalu qaammat, una qaammat kingullerpaajuvoq nammineerluni minterisinnaanermut akuersissummik pisinissamut. Taannalu qaangiuppat qaffassinnaanermut aamma periarfissarput tammartussaavoq. Ullumikkullu minterilluni aallartikkaanni qaammatini 24-ni tulliuttuni qulakkiigassaq tassaaginnarpoq nammineq sanaartorusaarneq minterutillu alliartorsinnaanera. Uuma qaammatip kingorna inissamik suli peqaraanni ikisisoqarsinnaavoq, kisianni nammineq pigisoq qaffakkiartoqqissinnaajumaartussaalluni. Assigiinngitsullu imatut aaqqissuussaapput. Maannakkorpiaq 60-40-mut avitsineq, 60% illit tigusinnaasatit. Maannakkorpiaq 0,18 Ultima qaammatit tamaasa sanaartortussaavat qaammatini 24-ni. Ukiut marluk ingerlaneranni. Naggataanilu ukiut marluk qaangiuppata 7,2 Ultima katillugu nammineerlutit sanasinnaavat. Taannalu massakkorpiaq nikiallalaarnikuuvoq 7,0 missarpiaaniippoq. Taamaattumik kisitsisitagut uani allanngulaartussaassapput. Piffissaq tulliuttoq qaammatit tamaasa tigusartakkatit aallaavigalugit nalinga qaffakkiartuaarusarpat qaammatit tamaasa tigusartakkatit annertusiartorsinnaapput. Taannalu piffissami tulliuttumi takulaartussaavarput. Piffissami tulliuttumi nammineerlutit aalajangertussaavat minterut ilinnut tulluarnerpaaq sorliussanersoq. Uanili aallaavittut atugassarput Ultima tokenimut iluittumut ataatsimut naammattoq minterut 11.000 euroli aallaavigiinnarparput. Tassunga ikineqarsinnaasoq Ultima iluittuuvoq 10.000 dollarit missaanni naleqarpoq. Piffissaq tulliuttoq nammineerluni 18% qaammammut ataatilaannguarlugu sanaarisartussaavat Ultima tokeninik taaguuteqartut. Ultima tokeninik pilersueqataasutut, sanaartoqataasutut aallartikkusukkuit, aalajangernissarnut ullut 20 missarpiaannaaniippoq maannakkut. Ultima tokeninik sanaartortut, taakkua tuluttut taaguuteqartinneqarput Creator Generation. Pilersueqataasut, sanaartoqataasut inuit ikittunnguupput maannakkut. Taakkunanngalu ilanngukkuit inuit millionilikkutaat takkunnissaata tungaanut inuit piumanerpaasaat Ultima Token illit nammineerlutit aamma sanaartulersinnaavat. Taamaalillutit nalinga 10.000 dollariminngaanniit qaffakkiartornerani qaammat siulleq taamatut naleqarsimappat qaammat siulleq sanaarisatit 1.800 dollarimik naleqartussaapput. Nalinga 20.000 dollarimut qaffappat 3.600 qaqiumaarpoq. Qaammammut ataatsimut pissarsiassat. 50.000-imut pissarsiassat killippat 9.000 dollarimik naleqarsinnaavoq. Imaluunniit 100.000-imiippat 18.000 dollarimik naleqarsinnaavoq. Eqqaamaannassavallu 0,18 Ultima qaammammut ataasiarlutit taanna sanasinnaagakku. Iluitsoq minterut 11.000-ilik pigisimagukku, 10.000 dollarit naliuni ikisisimaguit, ukua kisitsisaat tuttussaapput. Soorunami minnerujumaarput illit nammineq akiliisinnaassutit aallaavigalugu piffissami tulliuttumi aalajangigassat assigiinngitsuummata. Piffissap ukiut marluk ingerlaneranni 5,32 Ultima illit nammineerlutit pigisussaavat. Nammineq sanaat 4,32 Ultimaasussaapput. Ikisallu 1 Ultima ukiut pingasut qaangiuppata utertittussaavat. Ullumikkullu 11.000 ataatilaannguarlugu akeqartut. Ukiut pingasut qaangiuppata nalinga aallaavigalugu, Ultima nalinga aallaavigalugu aningaasartaat tigusussaavatit. Paasereerpallu suliffeqarfiup anguniagaa tassaavoq piffissami tulliuttumi. Ullumikkorpiaq 10.000 dollarit missaat ikisimagaanni ukiut pingasut qaangiuppata 100.000-inngorsimappat naatsorsorsinnaavat qanoq iluanaartigisinnaanerlutit. Ikiseqqissinnaanermut periarfissaq compoundingimik taaneqartartoq erniat erniorteqqillugit ikeqqiinnartarlugit minterimut. Taannalu ingerlakkukku pissarsiassat naggataani annertoorujussuanngorsinnaapput. Taamaattumik piffissami tulliuttumi nalinga allannguuteqarsimanngippat naammassiguit 53.200 dollariuteqarsinnaavutit. Nalingalu 20.000-imut qaffassimappat 106.000 dollariuteqarsinnaagavit. 50.000-imut qaffariasaarsimappat 266.000 dollariuteqarsinnaavutit. Naggataatigullu sunaarmi iluatsippat 100.000-imut qaqisimappata 532.000 dollariuteqarlutit naammassiumaarputit. Aallarteqqaarnerni aningaasartuutigisatit 21.000 euromiippata, imaluunniit dollarimiippata, taamanikkussamut aningaasaatitit amerlasoorujussuanngorsinnaapput. Periarfissat assigiinngitsut 12-iupput. Uanilu arfineq-pingasuinnaat pingaarnertut saqqummiunneqartut minnerpaaminngaanniit annerpaamik tassani ersiinnarput. Immersinnaassuseq mikinerpaaq pigerusukkaanni 110 euromik akeqarpoq. Anginerpaarlu 550.000 euromik akeqarluni. Immersinnaassuseq anginerusoq pigigaanni nammineq sanaartorsinnaasut qaffasinnerupput. Piffissaq tulliuttoq aalajangernissarmut ullut atugassat tassaaginnarput ullut 20 missarpiaat. Max Load licensi nammineerlutit piffissami tulliuttumi ullut 20 tulliuttuni aalajangertussaavarput nammineq sanaartoqataarusupput. Soqutigigukku aalajangernissaq piaartumik pingaaruteqarpoq. Suliffeqarfik assigiinngitsorpassuarnik suliniuteqarnermini ineriartortitsiinnavinnera piffissami kingullermi annertoorujussuarmik takusaqarfigeriagarput suli assigiinngitsorpassuarnik pilersaaruteqarpoq. Paarlaasseqatigiittarfinni pitsaanerpaat qulit akornanni amerlanerusunik inissisimanissaq anguniarneqarpoq. Maannakkumullu minnerpaamik top 10-miittut pitsaanerpaat qulit akornanni pingasut oqaloqatigineqalernikuupput naammassiliivipput suliassartai. CoinMarketCapimi coinit tokensit nalilersorneqartarfiini tassani pitsaanerpaat 100 akornanni inissisimanissaq anguniarneqarpoq. Pingaarnerpaarlu ukioq manna naammassiniarneqartoq tassaavoq Binancemik akuerineqarnissaq. Binancemik akuerineqaraanni nunarsuarmi paarlaasseqatigiittarfiit anginerpaani akuerineqarnertut taaneqartussaavoq. Ulluinnarni atorsinnaassusaa, niuerutigineqarsinnaanera, pisiniutigineqarsinnaanera, tunineqarsinnaaneralu ullormi siullerminngaanniit qaffasissorujussuarmik inissisimareerpoq. Atuisut amerliartuinnavitsillugit atorsinnaanera kialuunniit takunngitsoorsinnaanngilaa, atoruminartuusussaagami. Taamaattumik nalinga maannakkut 10.000 dollariminngaanniit qaffasinnerulereerpoq, 11.000 ataatilaarpaat ullumikkut. Qaqugumitta 100.000 dollarimut qaqissaagut, piffissaq tulliuttoq taanna takutissavaat. Suliffeqarfik taamatut inissisimanermini, aaqqissuussaanermigut taama torrallataatigisumik inissisimanermini, paasiuminartunik sumi tamanna aaqqissuussinneqarsimanermini, kalaallinullu tulluarluinnaqqissaartuunera uani erseqqissaatigineqassaaq. Sulisartuugaanni, piniartuugaanni, aalisartuugaanni, tamakkuninngaluunniit ilaqutaqartuugaanni, pisartagaqalersimagaanni allat arlaannik toqquteqartumik, periarfissatsialaavoq Ultima atorlugu nammineerluni aningaasaatit sulisorujoorlugit piffissap ingerlanerani amerlisaasinnaanissamut periarfissaq. Taamaattumik una saqqummiineq ilinnut tulluartikkukku, saqqummiinermut aggersaasorisat imaluunniit immiussamik siammaasorisat qanoq aallartissinnaanerit pillugu oqaloqatigiuk. Suut ilinnut piumasaqaataappat? Assigiinngitsualuppassuit inissikkusutit apeqqutigisinnaavatit. Immiussinerlu naammasseriarpat aamma apeqqutigineqarsinnaaneq, apeqquterneqarsinnaaneq periarfissaq ammartussaavoq. Taamaattumik Ultima Tokenimik sanaartorsinnaanissamut maannakkut immiussineq naammassilerpoq, taanna unitsilaarlugu immiussinerup tullia mautiarna atueriaaseq aammalu debit cardimik atueriaaseq itinerusumik iserfigilaartussaassavarput. Unnuk manna qujanaq malinnaagavit.